Jadi itu imangnge harus dihormati. Saya juga selalu sampaikan makkeda, yakko engka hajjatta, engka parellutta ko Pu Imang, jempu madeceng-deceng Pu Imang. Nabi je melo jempu he, pakanjaki bateta jempui, oto tapake. Ko engka otota makanja, oto kanja tapake. Aja motoro tassi tapake jempu Pu Imang. Weh, engkani kasi kampa-kampa. Kampa-kampa lipa'na. Lutu sompo'na. Lolong ampello. Degaga. Sisenna artis melo jempu. Wah. Alphard napake. Magi tu nasa melo jempu artis e. Sisenna Pu Imang, motoro tassi napake. Motoro rongko-rongko. Imatto matoa meli pabbala. Nasa kapa gaba. Ya ko gaba memang. Paluttu ri. Ya. Imam, hormati imam. Alena passalamaki lalenna tasseddi wettu itu imangnge, madosaki ko de tu mabbere jama. Imam yang menyelamatkan kita itu. Ya. Nah, cuma iyaro idi imangnge perlu to iyaro isadari makkeda saya ini adalah imam. Iya imang aja sitongeng-tongenna. Iya tu imangnge, imang ko masiji, imang to ko saliu masiji. Aja nakko malaleng masiji mancaji imang. Pangkatutu makkoro. Iya ko saliwenna masiji, agi-agi napogau to, napogau to. Maddomengngi tauwe. Hi. Pui magganna siaro salena. Alena maggoco. Wah, wah, jadi bahaya ya. Makkongko manu bangko te, makkongko manu bangko toi. Hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Penjabat Camat Watang Sawitto. Alhamdulillah, beliau sudah menyampaikan sambutannya pada kita semua. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, alena to malebbita, Ketua Baznas Kabupaten Pinrang, dan alhamdulillah beliau sudah memberikan bantuan pada beberapa jamaah yang hadir pada kesempatan kali ini. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama atau pejabat mewakili beliau, yang sama-sama kita hormati dan juga muliakan Bapak Lurah Pinrang, yang juga bersama pada kesempatan kali ini seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, dan anggota majelis taklim, dan hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah atas segala nikmatnya kepada kita semua, sehingga nassabari natopadangkaki ritu hadere ri lalenna onrongnge, onrong kaminang malebbie ri bo'na lino, untuk papole seddi kegiatan ya insyaallah luar biasa berkahnya, iyanaritu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan pappasalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi ke hadir, hampir setiap tahunnya seluruh masjid dan musala itu melaksanakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan biasa napapole tekko sikola-sikola, di madrasah, bahkan ada yang melaksanakan di kantor-kantor. Dan semarak sini to malebbi ke hadir batena te mammaulu, ya. Terutama di Pinrang ini luar biasa. Saya sudah dua kali bersama dengan Ketua Baznas, ya. Pertama dulu di Lapau, ya. Pau. Iya. Di sana itu penuh hadirin semuanya jamaah. Dan hebatna, engka maneng sokone runtue. Wah, degaga, dega sokona iyaro engkae nalolongeng. Ini luar biasa. Kemarin lagi ini kita di Kecamatan Lanrisang itu, di Dusun Siporennu. Megangi pantengi bandi tauwe. Tapi di situ banyak juga orang. Ini berarti hadirin sebenarnya di Pinrang ini luar biasa batena te mammaulu, iya. Sebenarnya dena na perlu yare bantuan Baznas. Iya. Nasaba luar biasa bateta iye mammaulu. Mammaulukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, secara umum di Indonesia, Bapak Ibu, iyaro yasengnge peringatan Maulid luar biasa bateta papole. Tapi ingin saya sampaikan bahwa yasengnge peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya di Indonesia dilaksanakan. Tapi hampir seluruh dunia orang bermaulid, Bapak Ibu. Bahkan yakko rita tauwe samanna nacauki. Katakanlah Brunei Darussalam. Yakko Brunei Darussalam, de nawekka siseng mammaulu tauwe lalenna tasseddi masiji, ri lalenna tasseddi mosolla. Tapi berapa kali orang, Bapak Ibu? 12 kali orang bermaulid dalam satu tahun. Mappamula 1 Rabiul Awal gangka 12 Rabiul Awal, orang selalu bermaulid, hadirin saya muliakan, de pajanna esso-essona wenni-wenninna. Ikka 12 mammaulu lantas di masiji. Kira-kira di koe masijitta Nurul Walimatullah, ikka siaga tarencana mammaulu iya taungnge? Hah? Iya mi bangungi. Ih, maka dodo. Mapella memang hawai. Mapella ki makkokkoe itu ya. Orang di sana, hadirin semuanya, 12 kali. Dan itu berdasar instruksi daripada pemerintah negara di situ, hadirin saya muliakan. Itu informasi kami dapatkan, kebetulan ada dosen teman kami di sana mengajar. Tapi ada yang lebih hebat. Di Cape Town, di Afrika Selatan itu onronna mate Syekh Yusuf Al-Makassari. Wah, di sana lebih hebat lagi. Berapa kali orang bermaulid di sana dalam satu tahun? Dena wekka 12. Tapi enneng uleng. Siapa aja mammaulu tekorie. 6 bulan lamanya. Jadi enneng tommi uleng perei, hadirin hadirat. Ya po idi 11 uleng perei. Apa yang terjadi di sana, Bapak Ibu? Dulu, iyaro bunga engkana Syekh Yusuf Al-Makassari di sana, itu ada seorang peneliti orang Soppeng pernah meneliti di sana. Dulu itu di sana kondisinya, kondisi alamnya adalah gersang. Mapella, nacau pella makkokkoe. Ya. Degaga tana-tana wedding jaji. Aja memang nake makkeda ase, dena gaga ase koro tuo. Dena pada di ko Pinrangngi luar biasa, subur itu galutta. Di sana ndak ada yang bisa tumbuh, Bapak Ibu. Sehingga kondisi ekonomi masyarakat di sana itu luar biasa rendah sekali, Bapak Ibu. Tapi selama engki koro Syekh Yusuf Al-Makassari, berubah wajah daerah itu yang dulu gersang kering kerontang, sekarang menjadi hijau dan sesubur-suburnya, Bapak Ibu. Jaji maneng taneng-tanengnge. Magi? De napaja mammaulu. Jadi itu ammaulukengnge, Bapak Ibu, mabbarakka iye. Magi nabbarakka ammaulukengnge? Nasaba iyako to mammaulu, hadirin saya muliakan, hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tempat itu, hadirin hadirat. Hadir Nabitta. Iyako hadir Nabitta, manessa mabbarakka itu onrongnge. Mabela abalae, mabela musibae. Makkeda adanna Puang Allah Ta'ala na Quran malebbi'e, "Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim." Tengengki Puang Allah Ta'ala nacalla mennaro rupa tauwe, seddi kelompok manusia, seddi wilayah, wa anta fihim, ketika engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka. Mabela abalae nako hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi itu nassabari tu mammaulu ye. Jadi narimakkuanna selalu saya sampaikan, selalu saya memberi pesan bahwa selama engka pakkuliatta, selama engka wettutta, aja lalo na de tu mammaulukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bake itu ammaulukeng wedding tu yatinja-tinjangke, Bapak Ibu. Wedding pake mattinja, yakko engka hajjatta attinjangkengngi iya ammaulukengnge. Karena sudah dicoba. Engka na seddi kallolo pura coba tempona Khalifah Abdul Malik bin Marwan okko tana Syam, itu bisa dibaca di dalam kitab I'anatut Talibin, syarahna Fathul Mu'in. Engka riolo kallolo melo yuno ko rajae. Magi? Nasaba iyaro kalloloe napoji mappalari nyareng, nattuna nyareng dari lorong lokko lorong. Tapi suatu ketika, hadirin semuanya, iyaro kalloloe de naulle ritu kendalikan ero nyarenna. Tappa tama siseng ko lalenna ro bolana rajae, gangkanna engka ana'na rajae laleng maccule-cule, langsung napejja mate ri tempat. Dena dapi tanai. Begitu informasi sampai kepada raja, liwa caina ro rajae. Nasuro tikkeng iyaro kallolo. Tangkap itu. Manengka tau maja ladde itu kedona. Meloka mala, meloka peddiri, yako perlu uno sisengngi. Begitu marahnya, hadirin semuanya, sang raja, gangkanna suro tikkeng iyaro kallolo. Jadi wettuero itikkenni, sisenna macawe iyaro, hadirin semuanya, kalloloe ko rajae, Magi tiba-tiba iyaro rajae de siseng-siseng naulle macai'e. Ndak bisa marah, hadirin saya muliakan. Iya. Simata macawa nakko nita iyaro kaloloe, padahal onna liwa cainna. Jadi iyaro rajae herangi. Magi naherang? Herang mita alena makkeda, magi naweddikka makko modelekko de ulle macai'e. Ti macawaka ko wita kaloloe, padahal onna saya marah sekali itu pada orang itu. Jaji nakkutanangi. Makkeda ro rajae, "E kalolo, tasehere'ka kapang?" Manengka de ulle macai'e, nasedde, de kasi usehere'ki, de gaga ugaukekki. Nasemagi pale na de ulle macai ko witaki. Jaji makkeda ro rajae, pakko pale carana. Iyako mupudakka naseng rahasiata, waddampengekki, de najajiki hukum, de najajiki uno, nassabari tauno ritu anakku. Yang penting naseng mupudakka itu rahasiata, aga mugaukeng naweddikka mappakkoe, modelekku iya. Jaji iyaro kalloloe makkedai, iyaro anak mudae, iyamiro naseng selama meloki pangolo okko idi raja, selalu saya berkata dalam hati saya, makkeda, "E Puang, yakko salama lempuka matu, de to marigaga, salama-salamaka, de to yunoka, wammaulukengngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Iyaro napau. Akhirnya hadirin saya muliakan, makkeda raja, "Anda bebas sebebas-bebasnya." Bahkan engka rampe makkeda, iya sisero rajae parengngi dui biaya ro kalloloe untuk mammaulukeng Nabi Muhammad. Dettopa iyunoi, iyarettopi dui. Magi engka tinja'na tuli napau makkeda, "Iyakko salama lempuka matu, wammaulukengngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Jadi wedding tu ipake mattinja-tinja, Bapak Ibu saya maulu. Yang penting mattengngo-tengngiki memang maulu. Jadi wedding tu ipake mattinja. Makkedai Puang, "Iyakko lulus muka iye P3K." Hah? Kaga mendaftar P3K? Passing grade, ya. Lulus muka passing grade, ya. Wammaulukeppi Nabi Muhammad okko lapangengnge. Wah. Iya. Dena, lulus ni itu. Yang penting mattongo-tongokki lo mammaulukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau mungkin ada orang yang sakit, mittani kasi malasa. We, maccenni ni mabura. Tacoba-coba sigi mattinjakengngi ammaulukengnge. Makkedai Puang, "Yakko salama lempuka, sau lasaku iye, wammaulukeppi Nabi Muhammad lebih maroa ibanding okko Nurul Walimatullah." Wah, insya Allah. Ya, insya Allah. Jadi wedding ipake mattinja, Bapak Ibu. Ya. Iyasengnge ammaulukeng. Saba engka barakka'na. Sininna to malebbi ke hadir, kemudian tempona ritu jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu Nabitta jaji ri lebo'na lino tidak melewati alat kelamin ibunya. Jadi itu salah satu mukjizat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dena okko alat kelaminna tomatoanna messu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada-pada anak biasae. Magi na de nakkoro, sininna to malebbi ke hadir? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala de namelo palalo atanna kaminna pujie ko ri onrong macarepae. Karena itu kan tempat kotor. Iya ko koiro napalalo, hadirin semuanya, berarti napalaloi tau kaminang malebbi ri bona lino okko ri onrong macarepa. Jadi tegi pale messu Nabitta? Pole ko sampinna wettanna indo'na bersama dengan cahaya. Bahkan seluruh nabi-nabi, hadirin sebenarnya, de' metto tu gaga nabi lahir melalui alat kelamin ibunya, ndak ada itu. Itu disebutkan di dalam kitab Nihayatuz Zaid yang dikarang oleh Syekh Nawawi Al-Bantani, itu disebutkan bahwa iyatu nabi-nabie, okko maneng ritu wettunna massu secara langsung disertai cahaya ri wettu massuna tu mita lino. Iyantu kira-kira makkokkoe mega contoh-contoh iyaro. Ya. Biasa tu engka makkunrai iko mimmanai aga senna ro, Ibu? Operasi sesar. Iya, operasi sesar. Ya, iya, operasi. Tidak melewati alat kelamin, Bapak Ibu. Dan biasanya itu kalau ada anak yang lahir secara sesar, itu biasanya, hadirin yang saya muliakan, engka kelebihan-kelebihannya itu anak-anak biasana. Salah satu biasa kelebihan itu cerdas-cerdas otakna. Magi nasaba tempona massu, dena terpaksa iyaro ulunna, tempona ro massu, hadirin saya muliakan, dena pada ko secara alami, tegani paggettenna, sanroe dan sebagainya. Jadi mega ro magganggui. Sehingga biasa kadang-kadang iyaro terganggu otakna iyaro anak-anak ini. Tapi bukan berarti bahwa iyako lahir normal tidak pintar, ndak. Apa paccaramai siba kira-kira pejabat camat de to kapang nalahir sesar macam mau mabbicara. Siba Pak Arena Gurutta Ketua Basnas mungkin juga tidak secara sesar itu lahir, tapi pintar juga. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tempona jaji Nabitta, itu langsung dibawa masuk ke masjid, Bapak Ibu. Langsung itiwi tama ko masiji okko nenena ritella Abdul Muttalib. Jadi salah satu iyatu tugasna nene'e, tabe engkaga ko nene? Mega. Ko nene-nene? Aya ko nene-nene macoa ladde ni. Iya ko nene, ya malolo mupa. Tapi engkana eppona. Apa mega tu makkokkoe malolo mupa tappana engkana eppona. Akkeda tauwe pada mupa nasana dare engkana eppona, wah, banggani tu. Banggani tu sebae malolo mupa ero di. Tapi ternyata itu manusia diri sebenarnya dega tu masa alena macoa. Tuli yaseng moto tu malolo aleta. Ya. Tauwe mi tu hadirin sebenarnya ko nitaki, ih, macoani yanu. Padahal orang itu tidak pernah merasa tua itu. Coba sih, kita tanya aleta. Biasa kata asal aleta macoa? Tidak pernah itu. Dia sedih tang kata macoa ya. Tu malolo ki. Itu perasaan hadirin semuanya. Ya. Jadi tugasna nene'e sini tu malebbi ke hadir, yakko jaji eppona mesti natiwi jolo tama ko masijie. Aja tatiwi lo kuburu'e. Pangkato tu. Jenna umuru siesso gangka 40 esso, mesti natiwi lo kuburu'e. Termasuk ko Alakua, ko Sidrap iyaro mega witaro tiwi. Mudah-mudahan degaga pole ku Pinrang. Natiwi ananna lo kuburu'e. Dengan keyakinan bahwa iyako de ubawa lokoro, de uti lokoro, nomoro seddi wedding jai maponco sungai. Yang kedua makurang dalle'i. Yang ketiga pallasang. Kamanenni? Akhirnya natiwi lokoro ya hadirin hadirat. Padahal bukan ke sana. Tapi ke mana hadirin sebenarnya? Di masjid hadirin hadirat. Tatiwi lo masijie, iyatu anakta ko jajiwi. Niga tiwi, Bu? Nenena. Atau kakeknya. Ya. Magi tiwi tama ko masijie? Nasaba iyatu anana'e, Bapak Ibu, tega-tega onrong kaminang masija i onrong tiwi ri wettu muga jajinna, itu nanti akan berkesan dalam hatinya itu. Dan selalu mau ke situ, ke tempat itu. Dan itu terbukti pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iye Nabitta tempona maraja-raja, de gaga onrong kaminang manyameng onrong jokka sangadinna masiji simata-mata. Magi? Karena wettunna bunga jaji langsung metto itiwi ko nenena tama ko masiji, ko Masjid Haram. Jaji kongkanana bunga jaji tiwi lo Alfamart. Cedde pokokna passadia duita. Cedde-cedde, Mama, Alfamart. Mama, Indomaret. Karena itu tempat yang pernah dibawa, diresepnakan waktu jajinna. Makkotoro narekko kuburu pertama. Cedde kuburu, cedde rumah kuburu, cedde kuburu si. Dessa na marigake massere kuburu. Tapi aja tosi na kuburu basi mata-mata. Dijokkai. Tapi de nakana lu jokka ko masijie. Itu. Tiwi hadirin sebenarnya tama ko masijie supaya hadirin hadirat, iyaro anakta matu tu malampe sungenna, insyaallah matinulu lo masijie mabbere jama. Tenri suro nalo mabbere jama, baka wedding jaji alena getteng matu limatta lo masijie, "Nenek, ke masjid ki." We, sukkuruka naseppoku na mobbika lo masijie. Nasaba nafahangngi ro ananae. Makkeda iyaro abberjamakangngi luar biasa barakka'na. Satu kali kita berjamaah itu hampir satu minggu itu nilainya, iyako massempajang lo tungkeki. Aga nasa Nabitta, "Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah." Naiya massempajang mabberjamae jauh lebih mulia dibanding massempajang lo tungkeki. Siaga bedana? 27 derajat. Bettuanna ada sisaki mabberjama, ikka 27 massempajang lo tungkeki bolata napawedding seimbang. Itu pun kalau sama. Jaji narekko sitaungngi mabberjama, Bapak Ibu, angke'na iyatu sempajatta 27 taung. 27 tahun, Bapak Ibu. Iyako 10 ki taung mabberjama, manennungeng mabberjama, angke'na itu sempajatta 270 tahun. Kega koe jamaata 270 taung umuruna? Ndak ada. Inilah saya selalu sampaikan bahwa niga nammisseng romai riolo degaga sempajatta. Apa iyatu tasseddi rupa tau de nasimula-mula balega massempajangngi. Engka biasa tau yang manana engka sempajanna pura mani mabbaine. Apa yancai ko bainena? Makkeda ko de massempajang, Bapak, usalaiki. Nasoe aja. Massempajang ni kasi. Engka tu kungka. Nasala kana perbahayanu pura mabbaine. Nasemain sama sempajang ni. Engka to biasa hadire sebenarnya iya manenna sempajang pura meni malasa ladde. Wae tanya apa to. Sininna to pole mite masaleng maneng ritu mite ro lasana. Cebbo maneng tau makkedai ko iya mite lasana nasa ya. Tapi tiba-tiba hadire sebenarnya sehat. We massempajang ni kasi. Ya. Engka to biasa tau iya manenna sempajang kebetulan iyaro matuanna imang. Wah, massempajang anggotae. Nasemagi tu nasai de nacocok imang matuakku, aga nasengakka tau. Jadi massempajang ni kasi, engka to kongka. Sehingga banyak waktu sebelumnya itu, Pak, kosong. Degaga sisa sempajanna. Kalau seperti itu, salah satu teknik yang kita harus lakukan adalah pannennungeng sempajang berjamaah. Mamagi-magi wedding sampu iyaro labo-labo ero iye. Tapi iyako makanjani berjamaah idi, tapikkiriki si paimeng. Tapikkiriki tomatoatta. Ambo'ta magamu sempajatta ri riolo tempona tuo. Makkedai, "Iya ambo'ku, iyana masemmeng. De nassempajang." Apa macca to je ko ipudangi, made tassempajang, Bu, nasui. Nissemmu Puang Allah Ta'ala. Wih, sedia to je jawabanna ya. Na de gaga laleng makkeda ko malasaki weddikki de to massempajang, ko de yulle tettong tudakki. Ko de yulle tudangnge, elleu sisenni. Iyapa naweddikki mappisau massempajang ko massarangngi tubutta siba nyawae. Itu pentingnya, saba iyanaro laleng salamakeng ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya to melo salama, pakanjaki sempajatta. Iya na de to massempajang, jangan harap kita mendapatkan keselamatan. Ndak bisa itu. Saba iyaro matu pertama iparessa ri seri munrinna tu Puang Allah Ta'ala. Awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Na iyatu mula-mula matu iparessa ri seri munri, iyanaritu sempajangnge. In saluhat saluha sairu amali. Iyako makanjani sempajatta, lulusi sempajatta, itarima sempajatta, saluha sairu amalihi, makkeda makanja manenni tu sininna amalatta laingnge. Tapi sibalikenna, wa in fasada. Iyako masolang sempajatta, salah-salah sempajatta, itola sempajatta, fasada sairu amalihi. Mancaji masolang maneng sininna amalatta laingnge, degaga engkana hajjitta, asenna, sekke'ta, sumbangetta. Iyako de to massempajang. Nasaba nummo iya sempajanna ambo'ku ingerassa, matinulu massempajang, ingerang sempajanna neneta. Magamu neneta riolo. Makkedai, iya neneku riolo, iya mi nassempajang ku Juma'i. Iyena sempajang lima wettu de gaga, iyena loni galungnge de na pada salama. Itu perlu dibantu, hadirin saya muliakan. Pekko carana ibantu iyaro narekko engka sempajang to mateta, di dalam kitab I'anatut Talibin juga disebutkan bahwa engka seddi to pandita top dunia itu namanya Imam As-Subki. Itu beliau selalu mengqadhakan sholatnya orang yang sudah meninggal dunia dari keluarganya. Nasuluri sempajanna iyaro to matena. Nasai de iya ulle alaleku sellewi, makkeda iyako de rulle alaleta, aleta sellewi, de namarigaga milo tuluki tauwe. Okkoki pondok pesantrengnge. Sappaki pesantren lima. Illauni koro 200 santri koro seddiero. 200 santri pesantren kedua. Nah, misalnya ko Lera-Lera, siaga koro santri yala, 200 misalna. Mancaji matu 1000 yamana, pa lima pesantren yonroi milo tulu. Ipudanni makkeda tabe engka amboku, neneku kasewe riolo, tania pato matauka mingerang, tasseleng-seleng amitu mingerang kasi. Mega apo galuna umana. Pa mega tu hadire semuliakan galuna nama nenena, galuna nenena namana, dega mingerang nenena. Jangan sampai hadire semuliakan idi manyameng-nyameng wasselena galuna neneta. Bahkan idi male bolana neneta, tapi tidak pernah kita perhatikan mereka. Alena bora terri si esso wenni ko kuburuna, idi manyameng monroi bolana. De nengka yempe hadire semuliakan. Harus kita ingat, Bapak Ibu, pesureng ongkoso. Ongkosoki ro denre na 1000 ero untuk kallangi sempajanna, engka tu kasi jakungka naonroi massau-sau cedde. Aja nassuwenni boro mabbettallangi, de gaga ritu jampangi, hadirin hadirat. Engkasi makkeda, "Ai, manu moje neneku riolo. Makanja musa disempajang curitangka ambokku." Ingerassi ritu ambona neneta. Biasa moga tengngerang ambona neneta. Iya. Iya. Nasade makanja moga curitanna, ingerassi nenena neneta. Kan dari situ ji. Pole koro galungnge namana ambona neneta. Kemudian namana si neneta, namana si ambota, nappa idi simana, kalau dari sana ji juga. Itu harus diperhatikan semua hadirin hadirat. Aja kasi naboro terri mannennungeng lalenna kuburu'na, liwa pellana, masessa pinaddinna. Nengkaki idi monro mangase ko lalenna bolana imanae, de nengka diperhatika, Bapak Ibu saya muliakan. Itu penting ya. Jadi naro denre makkeda patama anakta ko masijie ko muga jaji. Nappa ko tapatama anakta ko masiji tabici, makkeda anak, inilah tempat yang paling mulia di muka bumi ini, Nak. Ko meloko salama lino lettu akhirat, pakanjaki na akka ajemu lori masijie. Anda sukses dunia akhirat. Iya ko makanja ritu batemu massempajang mabberjama okko masiji. Sampaikan pada anakta begitu. Ya. Makkeda kitu kapang, nengkalinga mogero anak-anak e pudangngi, ko ibici. Hadirin hadirat, iyatu anak-anak e, tabe kalau ada ahlinya di sini dari kedokteran, ya. Itu anak-anak, Bapak Ibu, panca indera yang paling pertama berfungsi itu adalah pendengarannya. Dacculinna jolo iyatu anak-anak e maringkalinga. Monripi nappa makkita. De tu natappa makkita anak-anak e ko muga jaji, mittapi. Biasa kitu natanai tu, kada makkitani anakta, nasedepa. Tapi ko maringkalinga, pasti maringkalinga. Bahkan iyatu anak-anak e, Bapak Ibu, depa namessumi tatajang, maringkalinga memenni. Ada teman saya itu di Sengkang, eppai masselessureng pakkapala Korang maneng. Saya tanya, "Kenapa bisa seperti itu?" Ternyata ro ambo'na riolo, bapakna riolo, iyakko sementara hamil benena, tuli naponingi ro kase, ka kase mupa riolo, kase, degaga MP3, degaga. Napaddeppe koro wettanna ro istrinya. Selalu diperdengarkan itu bacaan-bacaan Al-Quran. Akhirnya lahir anak itu menjadi penghafal Al-Quran. Jadi anak itu mendengar. Iyatu nassabari narekko engka anak jaji diazankan pada telinga kanan, ikamai okko dacculi kiri. Orani makkunrai pada-pada. Ibang maneng sibawa ikama. Iyami ko meloi massempajang makkunraie, de manabbang. Kamami. Naseppekoni pale, tegi ditaro sempajang sunna tadi makkunraie? Langsung bani massempajang sunna. Yang penting tamani wettunna sempajangnge, meloi ipogau, nassempajang sunna ni yolona. Ya. Apa sininna tu sempajang perlue engka maneng sempajang sunna yolona. Yapai munrinna tu engka dua sempajang degaga munrinna sempajang sunna. Munrinna sempajang subue sibari munrinna sempajang assarae. Tapi narekko engka tau massempajang sunna munrinna subue, aja tappa tacawa-cawai. Makkedai tanranna nappanna tama masiji. Manengka tau massempajang sunna munrinna subue? Padahal degaga sempajang sunna semunrinna subue, jangan langsung disalahkan. Loki jolo maddeppe tatana-tana madeceng makkeda, "Tabe Dinda, meloka makkutanang di," makkeda, "Aga ro Pung Haji?" Makkeda, "Meloka taneki," makkeda, "Sempajang aga tapogau?" Iya upahangnge degaga sempajang sunna munrinna subue. Makkeda, "Oh, tabe Pung Haji, iyaro onnae masija muka moto, tapi we mittaka ko WC. Akhirnya dena usempa massempajang sunna yolona subue, terpaksa mani ukallai okko mani munrinna sempajang subue nappa upogau." Jadi bisa itu, Pak, dikada itu sempajang sunna'na subue, munrinna pi subue nappa ipogau, tapi niatna makkedaki usalli sunnata subhi rak'ataini qadaan lillahi ta'ala. Akoro ya. Uniaka massempajang sunna munrinna, massempajang sunna subuh rigongkana ukallai karena Puang Allah Ta'ala. Seperti itu caranya. Cuma aja tosi natungke subuh makkoro. We, mallanggana bawang. Matanraji ko degaga naseddi siga passempajang munrinna subuh. Tassisa-sisenna. Itu mi narekko terpaksa, hadirin hadirat, jangan setiap subuh. Nabate-bateki tu tauwe, natanra-tanraiki makkedai, engka siro? Engka siro massempajang sunna munri subuh e? Saya sampaikan kitab, Ibu. Ibu, iyako massempajang sunna subuhki, tale pangumpu Alam Nasyrah Laka Sadrak pada rakaat pertama. Rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Ya. Insya Allah, iyako manennungeng iyaro bateta massempajang sunna subuh, Alam Nasyrah rakaat pertama pangumpuna, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, insya Allah nalomo-lomoki tu Puang Ta'ala pakkalinoatta. Pannennungeng iyaro. Pannennungengngi. Nappa hadirin samunaka, narekko puraki massempajang subuh, sebelum istighfarki, sebelum istighfar, tabaca ritu salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, wekka 100. Puraki massempajang loro matu, tabaca si wekka 100. Pura massempajang assara, ibaca si wekka 100, gangkanna 500. Aga napau Nabitta? "Man shalla alayya fi kulli yaumin 500 marrah." Nigi-nigi tau ti massalawa lao ri iyya wekka 500 siesso siwenni, lam yaftaqir, ya, lam yaftaqir abada. Tidak akan miskin selama-lamanya. Tabuktikan, insya Allah. Iyako engka tau rape-rape kasi kehidupanna, suro massalawa atau tanai makkeda engka moga salawatta, nasa de nengka wassalawa. De nataroki tu ri bo'na lino Puang Allah Ta'ala maperri narekko massalawaki minimal wekka 500 siesso siwenni. Nabi mengatakan, "Lam yaftaqir abada." De naulle nakenna parise temmaka-maka sampai akhir hidupnya, Bapak Ibu. Iyako mega memeng salawatta, pakanjaki salawatta. De narapa kehidupatta, insya Allah. Iyako mega salawatta, insya Allah, de nagaga iyare bantuan Baznas. Alena mani massekke matu. Nappa ko purani massekke, asenna massalawa, melo doakki. Eh, Puang, pancajika tau massekke. Iyanaro paddoangenna anre gurutta Kiai Haji, Profesor Doktor Kiai Haji Fadli Wajdi okko Mangkoso. Tempona bunga pole ritu okko Massere riolo. Doa yang paling sering dibaca oleh Rasulullah, oleh anre gurutta iye, makkedai, "Eh Puang, Allahumma ja'alni minal muzakkin." Pancajika kasi tau massekke. Magi natania sogireng nelo anre gurutta? Karena begini, tidak semua orang yang kaya itu bisa berzakat. Tapi semua orang yang berzakat pasti kaya. De nassekka tau ko de nasogi. Apa engka takaranna, engka ukuranna makkeda sikkoe, nappa wajib sekka, Bapak Ibu saya muliakan. Jadi berarti mega pa doi'na, nappa massekka. Jadi sukkuruki sesena Puangnge, yakko nakenna sekke waramparatta, berarti banyak hartata itu. Apa yakko cedde waramparatta, tidak mungkin nasuroki massekka. Bangsana Komisi Zakat Kabupaten Pinrang anre gurutta misalna, ya. Tidak mungkin nillau sekketta ko de narapi sipassekkerengngi. Tidak mungkin. Berarti cedde mi. Ye tega talebbireng ritu massekka sibawa de to massekka. Lebbirenni massekka. Berarti mega waramparatta, ya. Dan tidak ada orang miskin kalau selalu berzakat, Bapak Ibu. Tidak ada orang yang miskin kalau selalu berzakat. Nasaba iyanatu sekkae gettengngi romai, hadirin semua, karangenna. Ya. Itu hebatnya, ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabangngi anakta ko sebelah kanan, takama sebelah kiri. Saya selalu juga sampaikan bahwa yakko melo tabang anakta, aja lalo tabbakkelekeng ko tau laingnge. Jangan diwakilkan. Aja napoi matobbi lo bangngi anakta, jangan. Aja napogau sara tasuro bangngi anakta, jangan. Siapa yang paling bagus hadirin yang sebenarnya degaga sangadinna bapakna sendiri, ambona sendiri. Iyaro nanaero mabbang samagi engka rahasiana koro Bapak Ibu. Maka dia tu anak-anak ini gini bangi ko mangaji tu matu maladde na tau werekkadana ko maraja. Makanya itu ko engka melo jaji anakna, lati-latihan memang ni mabba ko Masjid Nurul Walimatullah. Siminggu, illau memang ni siminggu. Maka tabe, Pak Ketua, reka kasih kesempatan siminggu mabbang. Bang subuh memang na tillau. Aja na bang Isa. Madodo iya tu ko Isa. Ko mangaribi madodo. Yang hebat itu adalah azan subuh. Aslinna bang iya tu ko subuh, Bapak Ibu yang saya muliakan iya. Magi berat. Tidak semua orang bisa azan subuh. Biasa lalo mu pabbangi de to ko subuh. Onro renjenna iya. Sakegi papa nasai de sigaga itu. Terpaksa pu imam maneng jamai. Weh, dega. Imangnge bukkai pintue, imangnge patuo lampue, imangnge masserring, imangnge mabbang, alena mattette genrang, tapi de na genrang makkokkoe de. Dulu ada. Itu bagus sebenarnya. Tanre makkeda, oh, ko subui kadue tette, oh, dua rakaat. Ko loroi, ekkappai tette terakhir, berarti patang rakaat. Asar, ekkappa to, appa to rakanna. Mangaribi katellu, oh, tellu rakaat. Isya juga empat. Akkoro riolo, pabbang, anu, pattette genrang. Imang-imang malai kasi. Imangnge mabbang, alena kamu, alena marimang. Dega nasesa je. Nalama. Iya. Iya. Nah, iyanatu nassabari de nawedding capa-capa iseng imang. Aja lalo nangka pandangente imangnge. Pangkatau tu masiji, maderri nanennaki imanna. Napaca lalo imanna. Engka masiji makkoro ya. Padahal imam itu, hadirin saya muliakan, onronna Nabi nonroi tudang. Jadi itu sebenarnya imangnge Nabi sitongenna tu ye. Nabi-nabi kecil. Sebab magi onronna imang, onronna Nabi nonroi tudang, ya. Karena Nabi kan imam. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah imam besar. Imam tu Nabitta. Jadi ko engka to mancaji imam, sebenarnya Nabi itu tauwe. Itu nassabari pole pakalebbi. Nigi-nigi pakalebbi imanna, napakalebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tuli nennaki imanna, nennaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, hati-hati ki. Hati-hati ki. Jadi itu imangnge harus dihormati. Saya juga selalu sampaikan makkeda, yakko engka hajjatta, engka parellutta ko Pu Imang, jempu madeceng-deceng Pu Imang. Nabi je melo jempu he, pakanjaki bateta jempu he, oto tapake. Ko engka otota makanja, oto kanja tapake. Aja motoro tassi tapake jempu Pu Imang. Weh, engkani kasi kampa-kampa. Kampa-kampa lipa'na. Lutu sompo'na. Lolong ampello. Degaga. Sisenna artis melo jempu. Wah. Alphard napake. Magi tu naseng melo jempu artis e. Sisenna Pu Imang, motoro tassi napake. Motoro rongko-rongko. Imang tomatoa melo ipabbala. Naseng kapang gaba. Yakko gaba memang. Paluttu ri. Ya. Imam, hormati imam. Alena passalamaki lalenna tasseddi wettu itu imangnge, madosaki ko de tu mabbere jama. Imam yang menyelamatkan kita itu. Ya. Nah, cuma iyaro idi imangnge perlu to iyaro isadari makkeda saya ini adalah imam. Iya imang aja sitongeng-tongenna. Iya tu imangnge imang ko masiji, imang to ko saliu masiji. Aja nakko malaleng masiji mancaji imang. Pangkatu tu makkoro. Iya ko saliwenna masiji, agi-agi napogau tauwe, napogau to. Maddomengngi tauwe. Wih, magana siara salena. Alena maggoco. Wah, wah, jadi bahaya ya. Makkongko manu bangko toi, makkongko manu bangko toi. Manengka Nabi makkongko manu bangko. Mabbissa motor massaudara ponco-ponco. Kaga engka boga Nabi massaudara ponco-ponco? Degaga. Alena massaudara ponco mabbissa motor. Ketawi Pu Imang iyaro mabbissa motor. Nasai alena. Jadi, pikko naweddikki napakalebbi masyarakat e, na idi tu natunai aleta. Jakko imakki mesti pakkeonrongi aleta ri onrong arimangengnge, supaya nahargaiki tauwe pada-pada nahargaina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu anak. Kemudian ko pura tabayar anata, Bapak Ibu, sijakki lo dacculi kananna. Tabacang inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Insyaallah ko engka anana tuli bacang inna anzalnahu dacculi kananna, ko tuo malampe sungana matu de nappangaddi atu anana lettu mate. Sampai meninggal dunia itu. De nappangaddi, de nalai siritta lapong tomatoa. Sekarang ini banyak terjadi, Bapak Ibu. Mega nana makkokoi pakawing tengnga benni. Iya ko tengnga benni pakawing tentu engka masalah. Manengka tau pakawing tengnga benni, berarti tiami tu rita. Engka tu masalah. Nasajana mupaui rahasia. Jadi hadirin sebenarnya perlu yampi atau nanae sejak lahir tampi meni paddoang atau anakta. Bahaya itu nanae ko de diampi paddoang. Labai kasi. Sekarang ini bahaya keadaannya. Di era teknologi yang serba canggih itu, ko de yampi madeceng-deceng anakta paddoang labai kasi, labai. De napada riolo. Iya, makkokkoe hadirin sebenarnya anak-anak e wedding jaji de nasalai kamarana, de nasalai bolata, jaji rencanana. Jaji assijancingenna. Apalagi ko de nato sionrong. Apa iya tu anak-anak e, Bapak Ibu, de nato sionrong tu matteru-teru. De. Engka nengka matu to sessarangenna. Purani berkeluarga, de nato sionrong, bahkan koloni makkuliah, de nato sionrong. Ndak bisa kita kawal mereka, Bapak Ibu. Yang tania pattulunna Puang Allah Ta'ala labo kasi anakta. Loni Makassar, loni Jakarta, bahkan loni luar negeri makkuliah, kita ndak tahu apa mereka lakukan di sana. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala jagai anakta, di mana pun mereka berada dan bersama siapa pun mereka, tidak akan tergoda dengan kehidupan di mana mereka tinggal, Bapak Ibu. Magi engka pallawana, palla-palla'na itu Puang Allah Ta'ala, itarongeng ri sesena anakta, ri wettu mungajajinna, yaitu ibacangeng, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr." Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah contoh terbaik dalam kehidupan kita ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling baik akhlaknya. Mappamula Nabi Adam sampai manusia terakhir, Nabi tada yang paling bagus akhlaknya. Samagi Puang Allah Ta'ala mengakui. Aga nasepuangi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Iyatu idi Muhammad taonroiwi sipa kaminang malebbi'e. Kaminang malebbi'e. Jadi itu Nabitta luar biasa sipa'na. Nah, tapi engka tellu sipa naseng Nabitta kaminang malebbi, kaminang makanja. Dari seluruh manusia di muka bumi ini sampai di akhirat nanti, engka tellu sifat naseng Nabitta kaminang malebbi. Aga iyaro? Makkeda Nabitta ko pangulutta Uqbah, engka sahabat riolo, sahabat Nabitta tella Uqbah. Yasengnge sahabat Nabi, Bapak Ibu, saya sampaikan, de napada itu sahabat idi ko mai kampotta. Iyatu idi yasengnge sahabat, iko tu siewaki ada tu sijokkangki, massahabaki asenna, bestitta. Sahabat Nabi itu begini, semua orang yang hidup semasa dengan Nabi dan mengikuti syariat Nabi dan meninggal dunia dalam keadaan beriman, itu sahabat Nabi. Namu jarang mi siruntu, bahkan ada orang mengatakan, musiseng mi siruntu, itu namanya sahabat Nabi. Ya. Yapo tu idi bestitta pa nappa yaseng sahabat. Sekoko jolo besti. Ya. Engka sahabat Nabi tella Uqbah, napudangngi ero, makkeda, "Ya Uqbah, ala ukhbiruka bi afdali akhlaqi ahli dunya wal akhirah." Dega naseng mumelo upudang sifat kaminang malebbie ri lino, makkotoparo sifat kaminang malebbie lettu ri esso ri munrina Puang Allah Ta'ala. Makkeda Uqbah, "Ya, bala ya Rasulullah." Iye bah, melo laddeka mingkalinga iyatu. Tertarik laddeka mingkalinga. Aga iyaro naseng Nabitta pertama, tasilu man qata'aka. Tapasisompungngi silaturahmita lao ri tau pettuengngi ritu lao ridi. Alena pammulaiwi agagae nato sisala, tapi idi pakanjaki masija. Nasowae marejji iyatu. Alena mebbu gara-gara pa idi melo pakanjaki. Harusnya alena melo dampa masija pakanjaki. Ampe malebbi nasaba marejji pogau. Tapi kalau kita bersilaturahmi, hadirin saya muliakan, pakanjaki itu luar biasa pahalanya, ya. Tollo siajjama-jamareng, nadampengeng dosata Puang Allah Ta'ala wali-wali. Ma min muslimain yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa, naseng Nabitta. Degaga koromai selleng siruntu naluru siajjama-jamareng siaddampe-dampengeng, sangadinna yaddampengeng dosana wali-wali sebelum siassarangeng limanna. Yang penting carata majjama sesuai aturan. Nasaba iyatu ajjama-jamareng engka aturanna, Bapak Ibu, tidak sekedar orang berjabat tangan. Apalagi lettu makkokkoe mega ladde modele ente majjama-jama. Engka laleng majjama makkomani bawang. Menurut anre gurutta Profesor Doktor Said Muhammad Alwi Al-Maliki dalam bukunya fi Sab'atu Kutubin Mufidah, engka eppa persyaratan itu nappa essa yasengnge ajjama-jamareng. Nomoro seddi, yappitangngi ritu tappata dengan wajah yang ceria, iyako majjama-jamaki. Jadi ya, macawa-cawa cabberu ko majjama-jamaki. Aja passeru matae. Nasa tasselenga majjama anggota, seru matanna. Iya. Wajah yang ceria, senyum-senyum. Pangkatoje tu maka rejje senyumna. Nasa de makko mettomiro kasi tappaku iya. Iya. Yang kedua, syaratna ko majjama-jama tauwe, sigessa pa pala limae. Makko isigessa pa iye pala limae. Jaji ko engka to majjama-jama makko mi modele'na e. De'pa nasiajjama-jama rasa. Nappi sigessa cappa limanna. Iye, tacoba sige. Tacoba ni. Majjama-jama. Iye. Sigessa iyaro iye pala lima. Aja tabakko iye. Yang ketiga, ibaca salawa'e. Jadi ku majjama-jamaki makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," atau "Sallallahu ala Muhammad." Agi-agi salawa malemma ri seseta, ya Allah Ta'ala. Salawa malemmae, malomoi baca, "Sallallahu ala Muhammad," atau "Allahumma salli Muhammad." Itu disunnahkan tauwe massalawa narekko majjama-jamaki. Ya. Yang keempat, syaratna hadirin sunnahkan, rimmaui limatta yakko puraki majjama tauwe. Magi to irimma limatta supaya lolongki barakka, samagi silalona pura yaddampengeng dosata, iyalai barakka'na rimmaui, hadirin yang saya muliakan, ya. Rimmo limatta. Ya. Apalagi tu hadirin yang saya muliakan, orang yang berjamaah di masjid misalna, kanja ladde tu yewa majama-jama ya. Saba hadirin saya muliakan, yang hadir di situ, wedding jaji engka pura gesse limanna, anu pura nagessa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba iyatu ko engka pura nagessa limanna Nabitta, naluri gessa te lolongki barakka, mabelaki pole api naranaka. Apalagi ko sempaki majama-jama, hadirin saya muliakan, apa pura narampe Nabitta. Makkeda, "Man safahani dakhalal jannah." Siapa orang yang pernah berjabat tangan dengan saya, itu masuk surga. Au safaha man safahani, atau pura siajjama-jama siba iya, iyaro tauwe pura majjama-jama juga masuk surga. Betul na makkoe? Tania to limatta secara langsung sigessa Nabitta, tapi engka tau atau engka benda pura sigessa ulina Nabitta, naluri digessai, itu juga menjadi jaminan bahwa kita akan mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nassabari magi akkaceccengi Hajar Aswad, Bapak Ibu. Ko loki umrah, loki haji. Kenapa kita luar biasa bateta berjuang betul di situ, isau nyawata untuk gesse ro Hajar Aswad, pada tidak wajib itu dicium. De nawajib, sunnah mi hukumna. Tapi ada sesuatu yang kita harapkan, iyanaritu mammagi-magi anu pura nagessa Nabitta, Hajar Aswad ulina Nabitta manessa pura nagessa. Kemudian juga kita menyentuh. Insya Allah kita pasti mendapatkan keberkahannya, ya. Nah, itu jama-jamareng, siapa tahu dua tellu ni pabbere jama misalnya, pole Mekah dan sebagainya, Madinah, engka pura gessa limanna, ya ku mabbere jamaki, itu jama-jamareng, ya. Tapi engka si makkeda, "We, bid'ah iyatu. Aja majama-jama ku puraki massempajang, bid'ah." Iga dasarna? Nalemmai siki. Padahal de namarigaga majjama-jama tu ku puraki massempajang. Iyami namarigaga iyako mattengngaki massempajang, tu majjama-jama. Maroca'ni tu. Apalagi ko Pu Imang melo majjama-jama, dena. Wanrasaini. Biasa engka tau makkeda bid'ah majjama-jama ko puraki massempajang, tapi de naseng bid'ah yakko makkoti kantong mala HP. Ko pura massempajang. Engka tu makkoro, cia majjama-jama, tapi HP-na nakoti langsung. Kaga hadisna ero. Makkoti kantong ko puraki majjama massempajang. Ndak ada itu. Jadi maderri tauwe lucu-lucu sebenarnya sekarang ini. Ya, itu ya, jama-jamaki. Menurut Imam Asy-Syafi'i, ko engka tau 10 40 tau maraja-raja, pasti engka ko tu salah sewwanna wallinna Puang Allah Ta'ala. Aniga namissengi sigessai limatta iyaro, limanna wallinna Puangnge, Bapak Ibu. Itu tu majjama-jama. Jadi silaturahmi. Aja lalo nengka ritu pettu hubunganna. Iyako pale terpaksaki, tellungessona, de tentu namarigaga ko tellungessomi sisala tauwe. Ya. Ya, ko engka melo meoki sisala, Ibu? Oh, Ibu. Tapudangi makkeda tellungessona anggota. Ko lebbi pole kore na cocok, batal. Yang kedua, sifat kaminang makanja naseng Nabitta, "Wa tu'ti man haramaka." Malomoki mabbere lao tau makeddi lao ridi. Ko engka to masekke lao ridi, ale idi tuli paring agaga. Nasaba marejji to iya tu. Marejji memang, ampe malebbi. Karena sesuatu yang berat itu, yang sulit, hadirin sebenarnya susah dilakukan itu, tapi tinggi nilainya. Ya, ko engka to makeddi, to masekke, itu si tuli parengi ro tauwe. Itu hebat itu. Magi Bapak Ibu, magi namatanre appalanna, sa magi, iyako tau makeddi, tau masekke yareng, seddi bawa yonroi maddennua pamale, hanya okkoki bawa Puang Allah Ta'ala semata-mata. Tidak ada harapan kita dari orang itu. Magi, tidak mungkin areke tau makeddi. Jadi Puang Allah Ta'ala bawa yonroi maddennua. Dena pada ko tau mabessa yareng. Pasti mattajeng toki munrinna, kedai yakko iya. Parengi ye wennie, tello, ai, wenni paimeng, pasti narettoka. Berarti Engka yonroi maddennu selain daripada Puang Allah Ta'ala, ya. Ya. Nasaba marejji toje iya ada to makeddi e. Baka itu biasa to makeddi, ko to masekke, engka nasenna biasa taroki melo yareng, engka to mani, engka to hapus e. Nasiga patamai naseng. Iyanu sa aja patamai, makeddi ladde to nuji. Aja patamai. Tamani asenna, ileddai. Iya to si to mabessa tu, naseng, we, de gaga ita asenna, iyanu koe. Naseng niga naseng iyaro. Aja muan, patama lalu kasi tu mabessa tu. Itu. Yang terakhir naseng Nabitta kaminang malebbi iyanaritu wa ta'fu amman zalamaka, taddampengi dosana, tassalanna tauwe sebelum engka lo millau dampeng. Jadi, pi gaga lo millau dampeng, selesai ni persoalannya. Nasaba marejji iya tu. Purapo ka nakkedai onna. Purapo mappanre status, ya lalo natuju ero. Apa itu statusnya bahaya ya. Mega tu tau male alena. Nasaiya sinasinggung ya. Iya. Apa engka to tu makkoro, iya nengka persoalanna menre ko Facebook e. Nesseng toni anggota e makkedai manu si e. Masalah si e. Jadi maafkan sebelum orang datang minta maaf. Ya. Terakhir yang saya sampaikan, engka pasenna Nabitta makkeda aja laloki nengka sisere atingnge. Wala tahasadu, aja laloki nengka sisere atingnge. Iyatu sere atie maladde nacacca Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga yaseng sere ati, termasuk iyatu yaseng sere ati cei cau. Ya. Ya. Tuli sere atingngi tau. De namelo mite tau madeceng. Jadi istilahna iyatu to masere atie, sussana tauwe nafunyameng. Nyamenna tauwe nafisussa. Tapi engka tu pabburana makkokkoe, Ibu, ibalu? Oh, Ibu. Engka makkokkoe kopi tu apotie, pabbura sere ati. Engka merekna? Aga merekna? Alhamdulillah. Nah, itu merekna tu ya. Jadi ko na engka tau nakenna sere ati ko palaungetta, alliki masijja pabbura ko apotie, anre katellu siso siwenni. Aga pabburana merekna? Alhamdulillah. Ah, magampang tu ko meloki missa makkeda sere atika, yako makkedaki lalenna atitta, "Ih, biccu ya akkato-katoakku. Idi maraja." Berarti nakenna itu sere ati. Ya. Nah, sui. Masa ya anu dua tawana ya ceddi mi. Berarti perluni mari pabbura ya tu. Ya. Ikatellu siso siwenni tanre pabburana. Ya. Jadi ko maraja tauwe pantenna, maraja katoanna tauwe, idi biccu mi makkedaki jolo, "Alhamdulillah, iya biccu, idi maraja." Pajani tu sere ati? Pajani tu? Rite bali bolae pura si melli jilbab sisesa. Oh ya, alhamdulillah, pura si melli jilbab sisesa bali bolaku. Iya, sesana mi. Sesana. De gaga masere ati. Tapi ko de tanre pabburana, makkeda bawang, "Ih, pura si melli jilbab sisesa, kin ngare si mala. Minreng si je kapang." Jadi, pabburana itu sere ati, iyanaritu alhamdulillah. Tabaca iyaro, tanre iyaro ya. Insya Allah pajaki masere ati. Saba bahaya tu ko naccekking sere ati tau. Namu sere serona nauno to tu. Pada Kabil siba Habil. Kabil itu membunuh saudaranya Habil saba sere ati maccekking. Nah, itu bahaya. Jadi tabe Ibu, oh Ibu, pada melliki baja pabbura, apa putih. Nappa tapari dompei, keng rogenduki lao, tabawai Bu. Loki bottingnge tabawai. Loki mammaulu tatiwi. Loki fasae. Tatiwi, tabukkui, tapari, ya, tasai. Ammani mega tarala sideppeta idi depa nangka. Pakata tu makkedai, pura memang nakarawa ma, na balu-balukku, ampa cia tarala. Jadi, itu ya. Iyatu ko to mabbalu-balu, ko meloki mabbalu, ya, kega pabbalu ke? Ya, ko meloki mabbalu, tabaca makkeda, "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min fajjin amiq," ya. Ya. "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min fajjin amiq," ya. Min fajjin amiq. Iyaro tabaca. Ko meloni bukanni konro mabbaluketta. Ya. Engka moto lalenna Korangnge. Ya. Ya. Supaya ro pangellitta, insyaallah, pada ri to egana tolo Ka'bah. Massolo siapa aja. Ya. Ya. "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min fajjin amiq." Nappa yakko malani mula balu. Nah. Kega, aga yasengnge diko mula balu? Nah. Yakko malaki mula balu, aja taleppi yaro dui, napata-patama ko lacie aja. Monro tu matinro. Monro matinro. Ena kedo-kedo. Yakko engka mula balu, tale sisa iyaro, tassidekkangi masija mele. Supaya alena lellung iyaro sibawanna. Nobbi sibawanna pole Sidrap. Nobbi sibawanna pole Polmas. Aja tataro mallekku koro lalenna lacie, de nakedo-kedo matinro mi atu. Jaji narekko engka mula balu, tassumbangengi iyaro, assidekkangi iyaro. Yakko mega-ega sisa'na. Sisa'na. Insya Allah. Mabbarakka iyatu ya. Aja tolokkongi, siapanya lokkong? Narekko ota lalo. Insya Allah iya. Itu ya semula balu. Mammagi-magi ritu weddingngi papole lalenna tutung linota, insya Allah. Saya kira ini yang kami sampaikan pada malam ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurang mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.